Desa Go Digital. Maju, let's do it for beyond. Horas. Perkenalkan, nama saya Saud Cerdadeak dari PT Kanitra Mitra Jaya Utama, NRP 70212168. Di sini saya backup PT Unit Traktor Setlore, customer PT KPUC. Pada kesempatan ini, saya akan sharing tentang cara PPM unit PC12,5 yang baik dan benar. Sebelumnya, saya ucapkan terima kasih banyak kepada tim unit Setlore yang telah memberikan kepada saya kesempatan untuk mengikuti ajang pemilihan mekanik champion profesional tahun 2019. PPM atau program pemeriksaan mesin bertujuan untuk mengetahui kondisi dan performa unit secara aktual, baik itu kondisi engine maupun kondisi hidrolik. Untuk lebih jelasnya, ayo ikuti kegiatan saya. Gerak. Tangan kanan, gerak. 3, gerak. Semangat pagi. Kita bisa luar biasa gurita. Moving is one. One commitment, one spirit, one safety. Sabta Dharma Mekanik. Sabta Dharma Mekanik. Satu. Takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Takwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Dua. Bekerja tuntas penuh integritas. Bekerja tuntas penuh integritas. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semangat pagi. Kita bisa luar biasa gurita. Oke ya, untuk job pagi ini langsung saja kita bagi. Yang pertama untuk overhaul gearbox ya. Nanti ini Dimas Sudan dan Mas Fajri, Mas Brian ya. Lanjut, hari ini kita ada PPM Plus. Nanti PPM Plus masa musir ya. Langsung proyeknya dikerjakan. Baiklah teman-teman, sekarang kita telah berada di PC12,5 strip 8, customer PT KPUC. Sebelum kita melakukan PPM unit, kita harus melakukan P2H. Ayo.
ini semoga bermanfaat dan dapat membantu rekan-rekan dalam melakukan PPM unit PC 12,5 strip 8. Jangan lupa like, share, dan subscribe video ini. Akhir kata saya ucapkan terima kasih banyak dan semangat pagi. Kita bisa luar biasa go digital. Kita maju, let's do it for beyond.